belanja food prep gini nih. Oh ya teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat ya. Lagi pada ngapain nih? Yang sambil nonton video aku, boleh dong komen-komen di bawah. Aku mau share lagi kegiatan aku hari ini. Dimulai dari aku pulang jualan ya. Ini aku habis belanja, beli yang habis-habis aja sih, cuma beli bawang, wortel dan beberapa sayuran lainnya. Ini aku mau masak pare ini buat nanti makan siang, bareng sama teman-teman aku sih. Aku biasanya suka kayak gitu kalau lagi nggak nafsu makan tuh. Kayaknya kalau makan bareng sama teman-teman tuh kayaknya bisa lebih lahap gitu, lebih nikmat rasanya. Aku cuma mau bawa tumis pare aja ya, temen aku yang lain ada bawa makanan yang lainnya juga, nanti kita satuin jadi makannya beraneka lauk deh, bisa saling icip masakan satu sama lain gitu maksudnya. Nah ini aku potong-potongin dulu parenya. Kalau aku bikin tumis pare tuh males ya kalau misalkan bikin banyak-banyak tuh. Malesnya gini nih, males ngiris-ngiris parenya. Soalnya kalau bikin tumis pare tuh harus diirisnya tipis gitu, biar dia tuh enak, biar nggak pahit banget gitu. Dan aku kalau masak tuh pengennya tuh yang banyak gitu bumbunya. Dan kalau tumis pare menurut aku lebih enak pakai bumbu iris kayak gini ya, dibanding yang harus di blender atau di ulek gitu kalau untuk tumis pare. Nah yang lanjut nih, parenya aku remes-remes dulu pakai garam biar dia getahnya keluar, terus juga bikin gak pahit ya. Dan ini ternyata tuh pas udah matengnya tuh gak pahit sama sekali gitu, jadi malah ya hilang ciri khas dari parenya, tapi tetap enak kok. Nah ini numis parenya tuh aku pakein teri ya teman-teman, aku pakai teri Medan, karena kalau teri yang agak besar itu apa sih namanya, teri jengki ya. Nah kalau teri jengki tuh aku nggak suka, aku lebih sukanya pakai teri yang kecil-kecil kayak gini nih, teri Medan kayak gini. Habis ditumis terinya udah setengah matang gitu, aku langsung masukin bumbunya, cabai bawang gitu. Nah udah gitu lanjut aku masukin deh nih parenya. Aku cuma bikin satu buah doang ya, tapi lumayan gede sih tadi parenya, jadi dia bisa jadi satu mangkok gitu, cukup dah buat aku sama teman-teman makan bareng-bareng. Dan ini tuh rasanya enak banget tuh teman-teman. Aku pikir ini pedes ya, ternyata kurang pedes, tapi tetap nikmat. Ini aku tambahin masako, mecin kayak gitu ya, penyedap rasa ya. Nanti langsung aku koreksi rasanya, dan rasanya tuh udah enak, udah pas, bisa nambah-nambah nasi ini. Habisin nasi lah sebelum aku makan siang bareng sama teman-teman. Ini aku jemput dulu ya, soalnya anak aku tuh pulang jam 12 iya jam 12, jadi aku jemput dulu. Nah ini ya hari selanjutnya teman-teman, ini berapa hari kemudian ya, kayaknya nggak nyampe seminggu deh aku udah belanja lagi. Cabai-cabean di rumah udah pada habis, soalnya aku lagi rajin masak, jadi cabainya cepat habis. Di sini aku beli daging 1 kilo, aku beli bakso 1 bungkus yang isi 50, telur 1 kilo, beli bawang iris, terus sama bumbu semur. Aku rencananya mau bikin semur daging ya teman-teman. Ini cabainya segede banyak, habis 25.000. Tadi itu sekitar 4 on kalau nggak salah. Aku juga beli kentang, beli tomatnya cuma 2, labu siam, dan
Udah sih itu aja. Lanjutnya aku siangin dulu cabai-cabeannya, aku petik-petikin dari tangkainya biar nggak cepet busuk. Aku alasin dulu pakai tisu bawahnya. Lanjut deh, aku cepetin aja ya videonya teman-teman, takut kalian semua pada bosen liatnya. Ini cabai merah keriting, aku lumayan banyak sih ambilnya. Lanjut lagi sama buat cabai setan. Kalau di sini namanya cabai setan ya teman-teman, ini pedes banget. Ini juga sama, aku jadiin satu wadah aja biar ringkes. Aku potong-potong, kotak-kotakin juga. Nah ini maaf banget ya teman-teman, aku kayaknya salah ngambil angle, jadinya kayak gini deh pengambilan gambarnya. Aduh, mohon maaf ya teman-teman. Nah ini aku pindah-pindahin ke wadahnya, baksonya aku taruh sini, aku sambil nyuci juga gitu ya. Kalau jadi ibu rumah tangga tuh multi talent, multitasking ya. Nah harus banyak disambi-sambinya. Nah ini aku dapat hadiah nih teman-teman nih, dapat hadiah sabun senilai 2.000. Lumayan ya, mak kayak gini aja dapat hadiahan sabun lagi juga udah bahagia banget. Lanjut aku sambil lagi nyuci piring biar semuanya kelar ya barengan. Ini tuh menjelang sore deh, apa udah sore ya, aku lupa deh, kayaknya sih udah sore deh. Ini sekitar jam 3:30 aku udah mulai aktivitas lagi. Soalnya kalau misalkan aktivitasnya siang tuh aku udah capek, karena paginya itu aku jualan terus jemput. Nah sorenya aku baru deh beresin rumah ya, seenaknya aja ya teman-teman. Kalau capek ya kita istirahat, kalau udah nggak capek ya lanjut beberes rumah senyamannya aja ya. Yang penting semuanya beres sebelum suami pulang. Nah gitu aja deh, udah kelar cuci piring. Nah ini paginya ya teman-teman. Nah paginya tuh aku masak semur. Nah dari semalam tuh udah aku ungkep dulu nih, udah aku rebus dulu semurnya. Jadi paginya sekitar jam 4 aku bangun tuh tinggal ngempukin sedikit lagi. Udah aku tumisin bumbunya, daging semua, kentang. Nah ini udah mau mateng, aku taburin bawang goreng deh. Terus buat pendampingnya aku rebusin labu siam aja. Nah udah kayak gitu aja, udah simple. Aku bekalin suami semur daging sama lalapan labu siam. Nah udah mau matang, udah mau saat lagi nih airnya, aku taburin lagi bawang goreng yang banyak biar makin sedap. Nah udah selesai deh. Gini aja dulu, sekian dari video aku ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.